Noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nyob rau ntawm no ces peb yuav rov qab los saib koob hmoov rau cov ua niam laus thiab tij laug uas yug nyob rau ob lub xyoo 1982 nws txoj koob hmoov nyob rau lub 8 hli los rau xyoo 2024 no mus ua ke dua. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws, nyob rau ntawm yus txoj koob hmoov no ces kuj zoo li ib yam qhov uas sawv daws paub. Nws kuj yuav muaj thaum zoo thiab nws kuj yuav muaj thaum yus yuav tsum tau ceev faj. Yog hais tias thaum yus txoj koob hmoov no, thaum muaj txoj koob hmoov zoo pem ntuj pem teb los kav rau yus txoj koob hmoov, ces nyob rau ntawm yus kev ua neej nyob rau ntawm tej hli thiab tej hnub ntawm yus, los yog tej lub xyoo ntawm yus, yus thiaj li hnov tau hais tias yus muaj txoj kev kaj siab heev, yus ua dab tsi los yuav muaj qhov zoo ntau xwb. Tab sis yog hais tias thaum yus txoj koob hmoov no ho yuav muaj qhov tsis zoo pem ntuj pem teb los kav rau yus txoj koob txoj hmoov no ces nyob rau ntawm yus kev ua neej, tej hnub tej lub hli tej lub xyoo ntawm yus, yus thiaj li hnov tau yus ntsib teeb meem tas li thiab muaj txoj kev nyuaj siab ntxhov siab ntau tsav ntau yam heev. Ces nyob rau ntawm cov koob hmoov zoo thiab koob hmoov tsis zoo no, ces nws yeej yuav los kav rau 12 tug tsiaj lub xyoo yug, tab sis tsuas yog hais tias nyias muaj nyias lub caij nyoog thiab nyias muaj nyias lub sij hawm yuav los ntsib ua ntej thiab yuav los ntsib rau tom qab xwb. Ces yog li ntawm no peb sawv daws mus mloog ua ke tau seb nyob rau ntawm tus yug nyob rau ob lub xyoo 1982 nws txoj koob hmoov nyob rau lub 8 hli ntawm no nws ho yuav los zoo li cas. Muab ntsuas pheeb raws li sab txuj ci looj mem kev saib koob saib hmoov rau 12 tug tsiaj lub xyoo yug. Nyob rau ntawm cov xib hwb laus ntawd ntsuas pom thiab paub tau los lawm hais tias, nyob rau ntawm tus ua niam laus thiab tij laug uas yug nyob rau ob lub xyoo 1982, ntawm lub 8 hli no ces ntawm yus tus kheej yuav tau koob hmoov zoo pem ntuj pem teb los pab yus lawm nyob rau lub 8 hli no. Ces yog li ntawm no ces peb yuav muab coj los tham ua plaub lub ntsiab lus. Lub ntsiab lus zeej ib ces yog ntawm yus lub luag hauj lwm. Lub ntsiab lus zeej ob ces yog ntawm yus txoj koob hmoov nyiaj txiag. Lub ntsiab lus zeej peb ces yog ntawm yus txoj koob hmoov kev hlub. Lub ntsiab lus zeej plaub ces yog ntawm qhov yus yuav tsum tau los ceev faj nyob rau lub 8 hli ntawm no. Cov ua niam laus thiab tij laug uas yug nyob rau ob lub xyoo 1982, nyob rau ntawm yus txoj koob hmoov ntawm lub 8 hli no, thaum muaj txoj koob hmoov zoo pem ntuj pem teb los pab yus lawm, ces nyob rau ntawm yus lub luag hauj lwm ntawm lub 8 hli no, ces yus tus kheej yuav ua tau hauj lwm zoo heev. Tsis hais yus yuav ua hauj lwm nyob rau qhov chaw twg thiab ua txoj hauj lwm zoo li cas los yus yeej puav leej ua tau zoo heev. Yuav ua rau cov neeg uas tseem ceeb los yog tsoom hlob los yog tus coj tus loj ntawm yus yuav pom tau hais tias yus yog ib tug neeg zoo thiab ua tau hauj lwm zoo heev. Tsis tas li ntawd los nyob rau lub 8 hli no, thaum muaj txoj koob hmoov zoo pem ntuj pem teb no los pab yus lawm, ces yus tus kheej kuj zoo mus pib ua hauj lwm tshiab thiab zoo ua hauj lwm tseem ceeb. Yog hais tias yus ho xav mus pib ua tuam txhab tshiab, ua kiab khw tshiab los yog ua lag ua luam tshiab, mus rau ua vaj ua tsev tshiab nyob rau lub 8 hli ntawm no, ces nws yuav zoo rau yus heev. Dhau li hais ntawd los lawm, nyob rau lub 8 hli no ces yus tus kheej kuj zoo mus yuav khoom tseem ceeb, zoo mus yuav khoom muaj nuj nqis. Yus kuj zoo mus yuav nyiaj yuav kub, zoo mus yuav tsheb loj tsheb me, zoo mus yuav xov tooj yuav TV yuav tub txias es txias. Nyob rau lub caij nyoog li no ces yus tus kheej zoo mus yuav txhua txhua tsav txhua yam uas khoom tseem ceeb los rau hauv yus lub neej ces yuav muaj qhov zoo rau yus heev thiab yuav ua rau kom yuav muaj qhov ruaj khov tsis tshua puas piam pes tsawg. Dhau li hais ntawd los lawm, nyob rau lub 8 hli ntawm no thaum muaj txoj koob hmoov zoo li no los pab yus, ces ntawm yus tus kheej tsis hais yus yuav ua hauj lwm nyob rau thaj chaw twg thiab yus ho ua txoj hauj lwm zoo li cas los Yus yeej yuav ua tau hauj lwm zoo, yuav ua rau kom yus yuav muaj qhov muaj yeej ntau xwb. Tsis tas li ntawd los thaum muaj txoj koob hmoov zoo li no los pab yus ces ntawm yus tus kheej yus yuav pom tau hais tias yus yog ib tug neeg uas tseem ceeb, yog ib tug neeg uas muaj tsim thiab muaj hwj chim, yuav ua rau tib neeg sawv daws coob leej ntau tus yuav muaj qhov nyiam yus thiab yuav hlub yus, yuav saib yus raug nqi thiab saib yus mus rau lub chaw sam xeeb ntau xwb nyob rau lub yim hli no. Dhau li hais ntawd los lawm, txuas ntxiv no mus ces peb yuav mus tham rau txoj koob hmoov zeej ob ntawm yus txoj koob hmoov nyiaj txiag. Nyob rau lub yim hli no, thaum muaj txoj koob hmoov zoo li no los pab yus lawm, ces yuav ua rau kom yus tus kheej yuav khwv tau nyiaj los zoo heev. Cov nyiaj ntawm no yog cov nyiaj uas dawb huv, yus yuav khwv tau los ntawm yus lub peev xwm yus khwv tau los thiab yus yuav tau los ntawm qee tus tib neeg lub siab dawb siab zoo muab pub rau yus thiab muab pab rau yus los muaj, los yog yus tus kheej yuav tau ib pob nyiaj uas tseem ceeb ib pob nyiaj loj los, los yog yus yuav tau txais tej yam khoom uas muaj muaj nuj nqis los ntawm uas cov laus laus los yog tias los ntawm uas tsoom hlob tsoom neeg tseem ceeb, los yog yus tus kheej yuav tau txais qub txeeg qub teg los ntawm cov laus los los kuj muaj. Nyob rau lub yim hli ntawm no ces nws zoo rau yus heev. Dhau li hais ntawd los lawm, txuas ntxiv no mus ces peb yuav mus tham rau txoj koob hmoov zeej peb ntawm yus txoj koob hmoov kev hlub nyob rau lub yim hli no. Thaum muaj txoj koob hmoov zoo li no los pab yus lawm, ces yuav ua rau kom yus txoj kev hlub yuav zoo tuaj, yuav ua rau kom yus tau txais txoj kev hlub los ntawm sawv daws los. Yus kuj yuav tau txais kev hlub los ntawm cov laus, los ntawm cov neeg tseem ceeb, thiab kuj yuav tau txais kev hlub los ntawm yus tej me tub me nyuam, yus tej xeeb leej xeeb ntxwv los los kuj muaj. Tsis tas li ntawd, yog hais tias yus tus kheej yog ib tug neeg uas twb muaj ib tug hlub zoo lawm, los yog twb muaj ib tug txij nkawm zoo lawm, ces yus kuj yuav tau txais kev hlub los ntawm uas yus tus hlub tus txij tus nkawm los, yuav ua rau kom ob leeg haj yam txawj sib hlub tshaj yav tag dhau los. Txawm hais tias yav tag dhau los yuav muaj teeb meem tsis tshua sib haum xeeb ntawm yus txoj kev hlub, los nyob rau lub yim hli no yus txoj koob hmoov kev hlub pem ntuj pem teb nws pab yus lawm, ces yuav ua rau kom yus txoj kev hlub yuav muaj rov qab zoo zuj zus tuaj. Ho yog hais tias cov muaj tus hlub zoo lawm, es yus ho xav yuav los ua txij ua nkawm no los nyob rau lub yim hli no yus tus kheej kuj zoo mus yuav txij yuav nkawm zoo ua tshoob ua kos. Yog hais tias yus ho yuav txij yuav nkawm ncaj rau lub yim hli no, ces yuav ua rau kom yuav muaj qhov yus thiab yus tus hlub yuav tau koob hmoov zoo pem ntuj pem teb los pab, yuav ua rau kom ob leeg txawj sib hlub ib nqag nto ntuj ib nplooj nto ntsis. Ho yog hais tias cov tsis tau muaj tus hlub no los, nyob rau lub yim hli no yus tus kheej kuj yuav muaj feem yuav mus ntsib thiab yuav mus nrhiav tau tus neeg uas yus nyiam thiab tus neeg uas nyiam yus, los yog yuav rau kom yus tus kheej yuav muaj feem yuav mus ntsib yuav mus nrhiav tau yus tus hlub, tus txij tus nkawm nyob rau lub caij nyoog li no los kuj muaj. Dhau li hais ntawd los lawm, txuas ntxiv no mus ces peb yuav mus tham rau txoj koob hmoov zeej plaub. Thaum muaj txoj koob hmoov tsis zoo no los kav yus txoj koob hmoov lawm ces yus yuav tsum tau ceev faj, tsam yus muaj qhov tsis xis neej los yog tias muaj mob muaj nkeeg tau yooj yooj yim tuaj. Nyob rau lub caij nyoog li no, thaum muaj tus koob hmoov kab mob kev nkeeg pem ntuj pem teb no los kav yus txoj koob hmoov ntawm lub yim hli no lawm ces yus yuav tsum tau los saib xyuas yus tus kheej kom zoo rau tsam yus muaj qhov mob plab diam hau los yog tias muaj qhov tsis xis neej tuaj, ces qhov no yus yuav tsum tau los saib xyuas yus tus kheej kom zoo rau. Dhau li hais ntawd los lawm, nyob rau lub yim hli no ces yus yuav tsum tau ceev faj me ntsis ntawm uas yus tej kev ua hauj lwm ib puas tsav yam los yog tias cov neeg uas nyob ze ntawm yus ib sab, tsam muaj qee tus tib neeg uas nws ho yuav ntxeev siab rau yus, los yog yuav ua phem rau yus, los yog yuav nrhiav teeb meem rau yus kom yus yuav raug teeb meem tuaj. Ces qhov no yus yuav tsum tau ceev ceev faj rau, tsam muaj qee tus tib neeg uas yus ib txwm xav zoo rau nws tab sis nws ho yuav nrhiav teeb meem rau yus thiab, ces qhov no yus yuav tsum tau ceev ceev faj rau.